Bapa. O anakku, aha i amang? Boha do baenon asa unang mura-mura mardandi hallet niba? Mura-mura ho roha mardandi halletmu. I do pa, tongkin-tongkin. Udahlah ya, sampai sini aja lah kita. Putus ma hita, torinna. Tor tok do ulungku molo nga songon i dokkon. Tor ndang huboto be mangalusi. Boha di pa? Boha do baenon? O, anggo i mura do ubat ni. Aha ma i pa? Songon dia ma baenon? Pintor turbing ma imana secara martubi-tubi. Pasti ndang olo be mandok songon i nian non. Turbing. Olo. Ale, asal manurbing ho, dokkon ma songon on. Kasihku, kasihku, nimmu antong. Ai aha di ompung? Buktihon ma jo, baru be ho protes. Memang ndang hea na denggan diajarhon on tu gellengna. Ya amang. Unang ribut ho isi, ho pe tongkin nai huturbing do ho. Na marsahit do roha on. Je, molo manurbing ho ma annon, tong do dohonon ni bapa, kasihku, kasihku, songon i. O anggo tu naung matua tong ndang kasihku be dohonon. Je aha do pa? Temu, temu, ningon do tong. Aha di? Oh. Amat tong ndang botakon ulu ni bapakmon. Ai utok-utok na be na kotoran. Kau ron.